Birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Longpai pen Rongphung adak tovar keselam kesa-oi ajok rong asor aning kipung. West Karbi Anglong Longpai tovar kokthom kachetok pon along pen 10 kilometer an ajak kiding tovar keselam pon kesa-oi ajok rong asor aning kithi pen lamthe chepaklang. Mesen pensi laso tovar chebonai pon thu pame nangji pusi ningje pon. Lapen laso tovar ke kachehela jopadap Longpai, Majar, Jaidipur lapen Chekartu, Rongphung la-an arong ke jirlo phirlo si chehelat nangji. Lasi tovar tame nangpilo. Sitame contractor atum si kam keklem chokchedet titi. Non laso contractor Subhas Naro sita kechokche thektiklo. Athema alangli ke elongnat ta akam keklem chepatangte si ke-ong pusi Longpai arat atum tame laso media angno nangpachinidun. Lapen halapu Jadipur Kangbura Robinson Timung pen tame laso atovar along kaselam kechokche aputhak ning kangsamse chepaklang. Lapen KAAC kachari kethe kiding atum aphan tame non prapjin pen laso atovar puthot mesen keklemji aphansi alangli Kangbura pen tame choningri pon. Lapen halapu Longpai rong arat atum tame puthot laso atovar chebonai thu pame nangji pusi sodak pen KAAC kachari kethe kiding atum aphan choningri pon. Lapen Socheng constituency MAC Headsing Rongphar aphan tame choningri pado pon. Athema government asor ta aningkanvang ke nangraver thekthe lapen laso contractor aphan rong asor pudunlote laso tovar ke ningkan pho plengple tik ke selam ponverpo pusi thakthak pusi haladak arong asor atum ningje pon. Lasi lake KAAC kachari atum pisi matha ponji ma lake aporsi chini pon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Yo, non her kaselam ajo side lo. Her kaselam ajo side yo. Yo, beng put put jo. Pi ma beng sono. Son tina ke nya tu jo. Longpai, Rongphung, Jaidipur lapen Chekartu laso arat atum nelitum pini pi apotsi pherangke atum aphan kehang ma pu alam ke lasonlo. Nelitum aphan sorkar atum pen Longpai up to ha Majar 10 kilometers aphan tovar nepilo. Puvoiphit sitame labangso atovar kaselam along ning kangsamse ajoksi pini nelitum pherangke amei hang ponlo. Pi pulo ning kangsamse pulo tangte ladak atovar abang nelitum a-quality avepin khangjang. Atheke atumi atumi dikhat si atovar ke kaselam lang, puvoiphit sitame non atumi atumi di gari chelang ta atovar abang chetharlaplo. Lapen labangso atovar gari a-hard brake anta marino. Jongsi hard brake marino ta nangkoidun soi lapuson mate nangdun toi lapuson si nelitum theklonglo. Lasi jasemet pet labangso aputhak abang ke nelitum kroikre, Longpai, Rongphung, Jaidipur, Chekartu arat ta kroikre. Lasi labangso atovar non jitu kaselam tang adim anta puthot cheselam thu nangji pusi contractor aphan ta choningrilo. Lapen labangso along contractor det lapu tali ladak itum local MAC akehai Headsing Rongphar lapen itum a-local MLA akehai Rupsing Teron alanglitum aphan ta choningrilo je labangso atovar aphan ne mesen pen keklemji aphan ke alanglitum sitame ardi nangpidun nangji lapen alanglitum sitame la non a-contractor Subhas Naro pu helo alangliphan sitame labangso alam abang nijevek nangji. Lapen labangso along engineer abangphu komatlo ne kelangdun, labangso engineer aphan ta pini media hoi pensi choningrilo, labangso atovar mesen pen nelitum aphan kapedam longverji lapen labangso atovar long lasting ji aphan abang nanglitum kadokave, EM pen danglok, MAC pen danglok, MLA pen danglok, lapen engineer pen danglok, lake nanglitum sitame responsible nangchendunji mate nanglangdun nangji pu abangsi neli choningrilo. Lapen labangso along isi neli kachoningri ponthu kangtung dolang, Karbi Anglong along political party atum do-an lapen organization atum do-an ningri kangtung pu alam abang ke lasonlo, penang an a-contractor atum along, penang an political organization atum pen penang an a-social organization atum lapuson do je contractor atum along kopine meeting ahut pine nangkelang la-an akartu nangji, ba nang lunch packet la nangji, ba komane organization atum ta lapuson itum a-program lason aphan ba lapuson aphan pu, lapuson ka-demand thap pen ajok ilitum Karbi Anglong along penang an atovar pule punon, kaprek kaprek a-building pule punon, construction along anta lapuson tangka kachohang ajoine pen alangtum lapuson keklem peme melong sitame jongdun ahe ba pudundedet lapuson penang an theklo. Lasi Karbi Anglong arlo hamphang kedo-an lapen political organization kedo-an atum sitame lapuson tangka kachohangdun pen ilitum atovar abang pahela nodak pu lapuson abang klemkledet nangji pu aphansi pini nelitum ladak kachingrum arat atum anta choningri ponlo lapen ako choningri thule thotlo jasemet pet local MAC akehai Headsing Rongphar aphan nangli prapjin pen labangso atovar abang kapemesenji pu aphan keklem ponji aphan ilitum hala a-contractor aphan ta ne pupi nangji. La-anchot ta kali, labangso a-contractor la Hamren ayangkang ajo penang an akam alangli longlo. Non hala Hamren ahithi ban pen ha Rong Karbi High School pule punon, lapen ladak Langsumepi pen ha Rongnihang atovar pule punon, lapen ilitum ladak Longpai pen Monjuli laso adak atovar ta alanglisi selamlo. Voiphit tame hala Rong Karbi atovar le punon, lapu Langsumepi pen Rongnihang atovar le punon, alangli ningkan hini kethom klenglo, voiphit tame non anta patang thekthe, lapen non ketangtang adim, Longpai to Monjuli labangso atovar ketangtang adim sitame selamledet ateng non thangnat ta kali, non sitame kur-et ta un, lapen non ningkan isi ta avelang alangli keselam sitame non tame atovar abang vak thuthailo. Lasi lapuson kapeklem longledetji aphan abangke ladak ilitum MAC pen danglok, MLA atum danglok, chelangdun nangji. La-anchot ta kalilang lapuson a-contractor abang aphan ke ilitum along along theklonglo, jitu alang akam keklem kechokche alang. Lang ka-repairing seta, ka-repairing abang a-quality avepin, avepin anta, ta ke bang apok kang asonsi pu ekdom ri pen ta, mane tharli-et dun thailo. Lasi prapjin pen la contractor le punoi, ba engineer le punoi, SO le punoi, SA le punoi, latum nangchelangdun pen laso akam abang selam pameni pusi chinihin pen ta choningri pano, lapen isi abangke laso akam abangke non la jitu niki keklemtang an adim an tame kadokave ta choselam thai nangji. Lapen choselam le tik abangke alangtum aphan kam abang ington pon nangpo. Lata kachoningri dodun tolo. Lasi kadokave atum aphan tame, media korte atum aphan tame kachoningri ba an kelang alam. CEM EM atum aphan seta alanglitum alam ador do muchotlo, keklem abangpi abangphu atum aphan ta alanglitum ithe bang alam ningje pute alanglitum alam ta arjusi laso atovar katiar pon ta me muchotji pusi neli matha. Nangli men ke? Neli men ke Robinson Timung. GB. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.